Bonjour, je me présente. On m'appelle Whoops la flamèche. J'ai le cœur qui griche comme une salière et mon squelette est fait de macarons sales et brûlés. Je n'ai peur de rien, excepté de perdre mes guimauves par les trous dans les poches du pantalon de mon défunt grand-père, de l'appétit maniaque des mouches à feu, puis des crevettes du samedi soir entre prière et guerre. Là, je vais vous réciter quelques extraits de L'étang du Roll-Mops sous les aventures de la tribu des Anway, qui fête ses 40 ans cette année. Au marché des sensations, chaque chose a sa place. La mauvaise. Prenez par exemple la pluie. Plus elle vieillit, plus on rêve d'avoir percussionné à la barre du jour. Pourtant, que l'on mange des clous en fondu ou debout, des saucisses capitalistes ou des dogmes compères, il est évidemment très clair que cette compensionnaire de la vipère éclair prête aussi son repère, vrai dolmen moderne à vapeur aux anges transis. C'est sur un tel seuil hypothétique que les élus émus ont laissé un calumet bavard racoler ses comptes, comme un ébéniste sculpteur de terre aride. Radar feuillu ratissant les douceurs élysiaques, Radisson racorni jusqu'aux racines de ses bottines, Vespucci plongé dans le blé du nain de Tramontane. Mais qu'as-tu à avoir le souffle coupé en chandelle, puisque le chameau s'est trompé de château, tandis que les ailes ont bu les chiens qui y pensent? Bambochard à Torah céruléenne, bougonnant notre Byzance d'Istanbul à Constantinople sous l'égide provisoire d'une sempiternelle caravane, et Triboulet, le fou rit. Quand on dit avoir de l'eau dans sa cave, poème réchappant ses mains. Endormi, sur la plus haute branche du corail, au plus profond, vermeil dans le vaste océan, le poisson-chat, exilé de l'innocent marécage où s'abrutit quotidiennement devant l'écran, gros gens comme devant tout ce qui le mine, l'ostine et le gargouilline, n'en venait pantoute du chamarrage de plumes melliflues que les sirènes, que l'on aurait dites d'Orléans, quasiment d'ici, carrément frondeuses de dompteuses moiteurs d'orgueil dans les 100 petits cœurs en plastique électrique au fond de ses yeux soudainement roue de camion, dénigrait aussitôt qu'elle était couverte la trace. Et le joyeux géant vert, 1000 balles à ses trousses, s'en beurra une bonne beurrée de beurre de cosmos avant de sacrer son camp dans la fragilité abusée du mur imaginaire du mouvement cinglant des Cyrus. Et pour terminer, Traquenard, un conte de pouvoir. Une voix, traversant forêts et montagnes, transformant l'origine et l'éternité en une face qu'il nous faut prendre telle certaine couronne, arrive chez l'Otarie-Ontarienne, face sud, et lui explique en ces termes les raisons de sa visite. Ne me crains pas, c'est le Manitou qui m'envoie. Oui, je connais ce qui t'a offusqué ton cœur. Je suis la plainte de ton peuple, et j'ai cette mission pour toi qui vous délivrera. Cette nuit, la lune se transformera en ballon jaune, rouge, bleu et blanc, symbolisant tes 4 enfants. Tu frapperas alors 4 fois tes mains ensemble et il descendra. Il te descendra sur le nez en guise d'amitié. Puis, au rythme de ses corps, il vous emportera au dôme du savoir. Vu que tes enfants sont un petit peu toi, si tu réussis à les tenir ensemble, tu auras bien passé ton temps. La voix alors s'éteint. Par un beau soir d'été comme celui-là, où les poissons volants
Alermalin rôde et se bute aux œufs dans l'étoile au fond des bisons en voiture de papier rose, on porte peu d'importance, de préférence, aux visions. Annulant la sienne, l'Otari met son slip-cap et prend le prochain train pour le royaume des rêves. Le ballon s'impatiente là-haut. Il se met à pleuvoir. C'est que le grand Manitou tape des doigts infiniment. Pleut, il pleut tellement que l'Otari flotte maintenant près du ballon. Le grand Manitou, qui sait pas nager, lance le ballon à l'Otari, qui va se cacher au fond d'éléments qui lui est familier. Elle atteint enfin le tipi déteint d'un bloc de glace mort depuis longtemps. Notre amie, qui rêve toujours, lui offre d'elle-même une coquille de noix comme passage à la prochaine. Et la lune de se retirer dans sa poitrine xénophobe.